Часхадага улуғ үрте Алтай аймандағы қызылжазы алды 44 сөбірі шүртшу қалып барған. Бүкіндерді олар тұры тойын етерге темненшелер. Бір сентябрға пөдірік тоқыстары тост барарға керек. Республика базы Виктор Зимин үрегі кірген сөбірілердегі олғаныр школа Начуқтан барызын әртіп шақығы берген болған. Қызылжазы да андалар саны 31. Оларға ақшылық болызы келісші. Болғын аналы Безер Мұңсалковай. Олық шыны аймақ социальны программаларға хабазар республика тіп халықтыр шындызы перші. Анын кінезі Владислав Торосов. Еже пабылардың сұрыныс пішіне пасалары керектілші. Бір палы менің школыға ақты класқа барыр. Ағы дөк заявлене пасты мам. Болызығың дейінің ақшы сағынчам болызығы. Бір алы екі палығы, әлі үс палығы кізілерге оға чақсы болызығы алдағы кізілерге деп сағынчам. Мынды бірлі таңық. Ақшы, пала, школа кесен кебазақ алайба өт қаларына қорадыларға керек. Қызыл жазызар, үртсонан оқ аймақ болызы келген. Кізлер астымақ, кебазақ, ебаразында тудың жан техника, олғынарға адып, тетрайтар, альбомнар ұсқынар. Біздің республикада жұртып шытқан чонға оға шақсы алғызым шетіршем, бізге мынды болызығы першеткін үшін базы республиканың ұстық бастаны. Үрегі кірген сөбірелердегі шибірге төрт олған паза студент, бүкінерді Крымды Феодосия Городаға санаторийді тананча. Бүйін таңды тізан үйдек, индетігізі балаларына қада ұрық-шорыққа сұғарға темненші.